Yaz sezonu "Çayka" dinnenmäk lagerindä Kirsova küüyündä çeketti. Da ilk smenada burada dinnenäbilecek 120 uşak. Dört oträd olacek, 30-ar kişi herbirindä, annattı lagerin başı Olga Tretyak. O nışannadı, ani dinnenmeyä burayı kablederlär uşakları 14 yaşınadan. Мальчики, девочки разных возрастов, из разных населённых пунктов Гагаузии и за её пределами. Ki uşaklar üüsek uurda hem faydalı dinnensinnär, terbiedicilär hazırladılar interesli programayı, annattı Olga Tretyak. Каждый день в лагере имеет своё название. У нас различные конкурсы, спортивные, неспортивные мероприятия. Это и день юмора, это и день, когда у нас мисс лагеря и мистер лагеря, и день Нептуна, и почта, и день бантиков, и конкурсы рисунков, и так далее, и так далее. То есть каждый день имеет своё название. Кроме общелагерных мероприятий, каждый отряд в силу своих возрастных особенностей уже имеет план своей работы. Детям в лагере скучать некогда. "Çayka" dinnenmäk lagerindä ofiţial açılışı pazar günü avşamnen olacek. Традиционно у нас торжественная часть открытия, праздничный концерт, гости. Всё по плану. Bu yıl "Çayka" dinnenmäk lagerindä sade iki smena olacek. Bu baalı zor finans problemalarınan. Обычно каждый год мы проводили три смены лагерные, но, к сожалению, в этом году и по известным причинам из-за инфляции эта сумма не сможет покрыть три смены, поэтому мы планируем две смены. Каждая смена по 12 дней. İlk smenanın bitmesindän sora olacek birkaç gün aralık, ki ikinci smenaya hazırlanmaa. Как получим разрешительные документы от всех инстанций, если мы выедем 13-го числа, значит, 16-го примерно заедем, но это всё ориентировочно. Orak ayın 10-undan sora plana koyulu açmaa "Olimpiyeţ" lagerini dä. Onun başı Maksim Bolgar haberledi, ani şindi var problemalar tehnik dokumentlärnän, ama Рекомендации исполкома до 15 июля открыться. Вот откроемся до 15 июля. Maksim Bolgar haberledi, ani lagerdä üç smena olacek 10-ar gün. Putövkanın paası da şansora belli. 310 лей в день пребывания на одного ребёнка. Это 3100 лей. Постановление правительства установило такую стоимость, но родители платят 20% от реальной стоимости, 600 лей. Bu yıl Gagauziyada taa iki lager işleyecek: "Kostör" Kongaz küüyündä hem dä "Sokol" Kıpçak küüyündä.